Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan. Wah, sangat keren sekali teman-teman. Ayo kita bongkar. Ada mainan apa aja ya? Wes, lihat teman-teman. Di sini ada mobil tank baja. Wih, mantap sekali teman-teman. Selanjutnya, widih, ada truk pengangkut sampah juga teman-teman. Wah, bagus sekali teman-teman. Warnanya hijau. Kalau yang ini mobil truk tangki Pertamina. Keren sekali. Ayo kita bongkar lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil balap warna merah. Mantul. Wah, lihat teman-teman. Kalau yang ini mobil ambulan. Wih, bagus sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada bus telolet. Mantap sekali. Selanjutnya, kita evakuasi mobil yang tabrakan tadi, teman-teman. Wih, lihat teman-teman. Ternyata ada mobil Slender. Keren. Ayo, kita simpan di sini, teman-teman. Ayo, kita angkut lagi, teman-teman. Wah, yang ini mobil pemadam kebakaran. Mantul. Ayo kita simpan juga. Wes, lihat teman-teman. Di sini ada bus Tayorogi. Wah, lucu sekali teman-teman. Selanjutnya kita bongkar yang ada di dalam mobil pick up, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil truk tangga. Ini adalah mobil Skylift, teman-teman. Mantul. Wah, lihat teman-teman. Di sini juga ada ekskavator penghancur batu. Bagus sekali. Ayo kita bongkar lagi, teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ini mobil dump truck. Ini mobil pengangkut pasir. Mantap. Wih, ada tank baja lagi, teman-teman. Keren sekali, teman-teman. Wes, ada bus berwarna kuning. Ini adalah bus Tayolani, teman-teman. Indahnya hari ini, mari bertemu. Mantul.
Kalau yang ini mobil pickup, teman-teman. Oke, sudah siap? Wih, bagus sekali. Ayo kita bongkar lagi mainan yang lainnya. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada truk oleng. Mantap. Wih, ada bus telolet lagi teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita angkut. Selanjutnya ada mobil traktor teman-teman. Mantul, ayo kita angkut juga. Wah, lihat teman-teman, kalau yang ini truk molen. Bagus sekali. Widih, ternyata ada helikopter juga. Wih, mantap sekali teman-teman. Ayo kita bongkar lagi bak selanjutnya. Wes, di sini ada hulek teman-teman. Keren. Ayo kita simpan. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada kereta api Thomas. Mantul sekali. Widih, kalau yang ini mobil loader teman-teman. Wah, bagus sekali teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil keren. Mantap. Wih, lihat teman-teman. Di sini juga ada mobil poli. Bisa kok pastikan anak-anak tenang? Tentu Poli. Keren sekali teman-teman. Ini adalah mobil Robocar Poli. Selanjutnya ada mobil truk towing. Mantul. Ayo kita angkut juga. Wes, kalau yang ini mobil balap McQueen. Bagus sekali teman-teman. Ayo kita bongkar lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil forklift. Mantap. Wih, ada mobil monster juga teman-teman. Keren. Tinggal satu lagi teman-teman. Ini mobil truk tangki Pertamina. Mantul sekali. Warnanya hijau teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Semua mainannya sudah dibongkar. Jangan lupa like dan subscribe-nya ya teman-teman.